cocodrilo, vos acá paramos esta como. No hay tránsito. Ahí, espera que hagamos pie. No. Pasamos allá y sacamos la foto. Dale. Con el ex novio Dani. ¡Ay, tira agua eso! Ah, no, pero tienen que tocarlo allá para que tire agua. Nunca lo había visto. Sí, porque lo tiene que tocar allá alguien. ¿Como un piquito el lobo marino? Todo. Ah, yo también. ¿Y cuándo tiran agua? Puente y Sí, tirar que viene el agua. agua.